Wel Gareth, o'r diwedd, mae'r cwp yn y byd ar fi'n dechrau. Rhaid bod pawb yn gyffroes iawn nawr. Ni'n edrych ymlaen i Dydd nawr. Ni wedi cael lot o wythnosau galed. Bod mas yn Switzerland a mas yn Qatar yn treino'n galed, so fi'n credu mae pawb yn edrych ymlaen nawr i'r gêm gyntaf Dydd Sul. Anafiadau yn amlwg di bod yn anodd i'r garfan dros y wythnos neu ddau diwetha, ond mae'n gyfle nawr i edrych ymlaen at beth sy'n mynd i fod yn beth eitha arbennig. Ni wedi bod yn anffodus wedi'n colli Lee, Rhys a Eli, so mae boes wedi dod nôl mewn i'r garfan yn lle nhw da, a fi'n credu bod mae still garfan digon gryf gyda ni. I ti'n bersonol, sut deimlad ydy o i fod yn rhan o garfan fel hyn? Mae'n teimlad wych, mae'n gweithio'n galed am spel nawr, so mae'n neis i fod yn y garfan a mae'n neis i gael dechreu'r gyntaf Dydd Sul. Fel ti'n gweud, ti'n mynd i fod yn dechrau dy gêm gyntaf i Gymru mewn cwpan byd. Dwi'n mynd yn lot gwell na hwnna, ydy o? Na, fi'n gwybod straight mewn i'r deep end fel mae'n gweud, ond na, chwarae fi'n edrych ymlaen i fe. Ni wedi bod yn treino'n dda fel tîm, so fi'n credu bod gobeithio dyn ni banc gyda fuddugoliaeth dda yn erbyn Uruguay Dydd Sul.